Finally, joto no phaing kaham. To khe ang ro phaimo ni karon khe, ayong ni thoi charai nouh tang thing yo nangkhruh ni phai mi. Jang nai di charai nouh tang, raisalai tong ou. Arpore jang bo nai di. Jang rao pho, nai rao khe complete rao khe pai nai hing ye uaingsouh ou. Charai nouh tanglai mi. Jang rao nai di. Charai nouh tanglai mi, jang rao pho nai di. O bo khe apa. Nang siya kho mai ou, apa no nang se kha. O khe apa. O khe ayong. Ayong. Tini yo nung phaimo ni karon rao kma bo phai mi? Bo le khe, brouh mpha ni thoijamo sasni yo tong. Sasni no hoihlai phi ja nai ha. Are hing ye, bo tongthai cháthai. Niyom kando tongphi ma ba. Abo are hing ye, tanglai phai ja nai sasni. Sasni ma bai no hoihlai. Tokchu kakchu le thele thele nai ya. Asuh no na. Charai nouh tanglai mi. Hathái sa ye tong tong khe. Bano khe pai ya kho.